awai agama beutaduri Allah. Teungku, kiban Allah nyan? Allah ma, ulama geuarahkan geupeuturi deungon cara sifeuet 20. Maka bak sifeuet 20, na dalil nakli, na dalil akli, dalil ayat, dalil akal. Nyang tuléh sifeuet 20, ulama Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyang tuléh sifeuet 20. Geutuléh lé Abu Hasan Al-Asy'ari 13. Geutamah lé Abu Mansur Maturidi tujoh. Jumlah 20. Nyang keunyoe nyang geubaca-baca lé teungku-teungku, umiet-umiet bak balée beuet. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Waduh. Nyan, nyan keuh ka Allah. Nan bubuet sifeuet 20 kan? Nah, alhamdulillah. Sifeuet 20 belum, Bang? 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harus, jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harus bak Nabi saboh. Jumlah 9. 41 tamah 9, geunap 50, geukheun akaid iman. Nah, Allah wujud. Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarena-karena. Allah cit kalam kana, hana didahului lé hana. Beda na Allah ngon na tanyoe, meunyoe na tanyoe payah pinah hana barô na. Meunyoe na Allah hana payah pinah hana, memang Allah cit kalam kana. Nyan nan beda. Pat beda Teungku na makhluk ngon nan Allah? Na Allah hana payah pinah hana, Allah cit kalam kana. Meunyoe na makhluk payah pinah hana, barô na. Nyan nan beda. Makanya Allah, Maha Suci Allah daripada enam jihat. Allah kon di langét, Allah bukan di atas, Allah bukan di bawah, Allah bukan di depan, Allah bukan di belakang, Allah bukan di kanan, Allah bukan di kiri. Pat cit Allah? Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet. Geudeungoe tanyoe, geukalon tanyoe, geuteupeue tanyoe. Nyoe Allah. Apa saja yang manusia nyoe lakukan, mandum geuteupeue, mandum geudeungoe dan mandum geukalon. Hana luput. Makanya kan, na ulama, na santri. Nyang keujeuet tanyoe kan hana luput daripada makam muraqabah dan makam syuhud. Makna makam muraqabah, ho lam tajak geuawasi lé Allah. Na gurée teungku aneuk murit. Neuk, na kamoe gurée. Jak keunoe neuk, jak keunoe mandum. Iteubiet dan nami mandum. Geupeusaho mandum lé teungku. Ka idong-dong aneuk miet, peue na teungku neuhôi kamoe, dong-dong mandum, dong mandum, dong mandum ilée. Idong aneuk miet na padum blaih droe. Lheueh jidong-dong aneuk miet, beudôh teungku neujok cicém lom leupah. Bagi cicém. Merapati, sapo-sapo. Lheueh neubagi cicém sapo-sapo, neujok sikin. Geujok sikin sapo-sapo. Ikheun lé aneuk miet, "Teungku, keupeue cicém nyoe, keupeue sikin nyoe?" Neuk, cicém sapo-sapo, sikin sapo-sapo, jinoe tulông jak sie siat cicém nyoe bak teumpat nyang hana ureueng kalon. Bak teumpat nyang hana ureueng kalon, inan kasie. Meunyoe ka teumeung teumpat hana ureuëng kalon, inan gasie, watée kawoe lôn bri hadiah. Tapi bak teumpat nyang hana soe kalon, inan gasie. Meunyoe ka teumeung teumpat nyan, inan gasie, nyoe watée kawoe lôn bri hadiah. Gét, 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 Teungku. Ibeudôh mitong dan namiet lam uteuen. Icok cincin saboh, sikin-sikin ipeuplueng ju lam uteuen. Troh lam uteuen man kan seupôt uteuen glé tu man. Nyang sidroe itamong lam utông kayée depan seupôt. Ieu hana ureuëng itie ju. Akhé nyang saboh iék nyang kayée. Ikalon ngon hana ieu watée itie ju. Na nyang dong likot utông kayée, na nyang tamong lam seupôt, na nyang ilôp lam terowongan. Mandum iteumé sie. Na aneuk miet saboh lam kawan, nyan hana isie. Jimat-mat cicém. Imat idong, ikheun lé ngon, "Hai kah peue na sie-sie lam kamoe kah?" "Lôn hana teupat sie lôn." "Hai bri lôn glé hana teupat sie, ngiek, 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 ngiek kamoe kah?" Ikheun lé ngon, "Lôn na teupat sie lôn. Sabab geupeugah lé gurée bunoe geuyue sie bak teumpat hana ureuëng kalon. Ho lam lôn, lôn na nyang kalon lôn. Hai bangai, inoe sie likot lôn, hana peue teuka." Siju. Ngon idong. Kheun lé ngon, "Bék ka peukaru manyak sakét na saboh man." Igoe keubai sie mandum ka sie ju. Inoe nyang tawoe inoe. Ngon idong. Ah, keunan lôn, keunan lôn. Lôn pih nyan lôn ju hana ureuëng. Ngon idong. Bangai dulu. Kheun lé ngon, na manyak, na manyak diok na saboh. Ka peureumeun that na bah lé. Dua miwoe mandum. Iwoe keudeh lom bak teungku, ipuwoe cicém ka pih meusie. Trok dong di keu teungku. Meukeutanyong keu sidroe-droe. Ikah nyak pat ka sie? Lôn nunggu. Nyan neukira aju nunggu, ka jikira bak teungku lé nunggu. Nyan teungku lôn nunggu, lôn lôk lam utông kayée nunggu. Mana ureuëng nunggu? Cukup support nunggu. Nyang keunan meusie nunggu, meusie roh na soe nunggu. Ikah nyang keudua, pat ka sie? Lôn nunggu, cong payah buet. Awak nyoe hana iru teuh, iru yuk, zero. Ikah nyang keulhèe, lôn nunggu, lam utông kayée lôn nunggu. Cukup support nunggu. Nyang watée kusie, ka rata sie kaki nunggu. Ikah nyang keupeuet, lôn nunggu, likot pakai nyang nunggu, zero na nunggu. Mandum aneuk murit na jawaban mandum. Trok bak nyang keucot saboh teuk kai mamat cicém papa nyan dong. Ikah nyak pian na kafé. Lôn na teupat ti mukoh. Jiseuôt lé ngon, "Teungku, nyan maya sakét, Teungku." Pakon, pakon na kafé. Bunoe Teungku peugah neuyue sie bak teumpat nyang hana ureuëng kalon. Ho nyang lôn lôk na nyang kalon lôn. Lôn lôk lam utông kayée, lam utông kayée na nyang kalon lôn. Lôn ék utông kayée, utông kayée na nyang kalon lôn. Lôn tamong lam terowongan, lam terowongan na soe kalon lôn. Sekalipun lam peuti beusoe lôn tamong, lam peuti beusoe na nyang kalon lôn. Lam bak kayée lôn culoe ulée, lam bak kayée na nyang kalon lôn. Ho lam lôn jak na nyang kalon lôn. Bék patéh Teungku, ipeungeut Teungku. Ipeukaru lé ngon. Soe kalon, soe kalon? Lôn, ho lam lôn jak, lôn neukalon lé Allah, neudeungoe lé Allah, neuteupeue lé Allah. Ya. Geubeudôh Teungku geugusu-gusu ulée manyak nyan. Nyoe keuh nyoe nyang murit saboh. Ya, laén keu buleuen. Rupanya murit nyan jipeudong droe bak makam muraqabah. Peue makam muraqabah? Ho lam tajak geuawasi lé Allah. Makanya meunyoe reuncana tanyoe peubuet maksiet, teutap bak teumpat nyang hana kalon lé Allah. Pat. Ha, meunyoe na, jak laju. Nah, meunyoe na peugah bak lôn raya. Nah, hana. Makanya uroe nyoe meunyoe taneuk cok péng gob, cok aju. Allah Maha Tahu. Cok aju, cok aju. Allah Maha Tahu. Geujak meunyoe ureuëng ka beutôi-beutôi makrifatullah, hana ya, maksud. Nyoe keuh nyang peureulée lé Allah lé. Allah wujud, Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarena-karena. Allah cipta lam kana. Hana idahului lé hana. Ya Allah. Allah hana bertempat. Allah hana berbentuk. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hana nyang sama ngon Allah, hana. Allah hana berupa, Allah hana berbentuk, Allah hana bertempat. Aneuk ku teuteupeu jaroe, peujeuet jaroe langét, tameudoa di Tuhan langét kon. Rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka jaroe meunoe. Meunyoe rahmat di bumoe, beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, meunoe, meunoe, meunoe. Maka na ipak ya teuh. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langét. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langét, maka jimeudoa meunoe jaroe. Kon Allah langét kon. Meununggu Nabi dari Isra Mi'raj gajok seumayang di langét Allah, berarti Allah langét. Mak ayah kalon buleuen di yue bak u. Peue mak ayah yue bak u, peue buleuen yue bak u? Ha? Tanyoe kalon buleuen yue bak sawét. Peue tanyoe yue bak sawét, peue buleuen yue bak sawét? Tanyoe yue bak sawét. Takalon buleuen di yue bak rambot. Peue tanyoe yue bak rambot, peue buleuen yue bak rambot? Tanyoe yue bak rambot, buleuen mana yue bak rambot? Nabi Muhammad di Sidratul Muntaha, Allah kan di Sidratul Muntaha. Nabi Musa ateueh Bukét Tursina, Allah kan ateueh Bukét Tursina. Karena Allah hana beuteumpat. Makanya Allah neupeujeuet teuk makhluk nyoe. Na peuneujeuet Allah nyang berbentuk jisim. Na peuneujeuet Allah berbentuk jirim. Na peuneujeuet Allah berbentuk jauhar farad. Na peuneujeuet Allah berbentuk jauhar latif. Ka brat laju bosan deungoe. Ha, nyata pahami kiban Allah. Na peuneujeuet Allah berbentuk jirim. Jirim, contoh, makna jirim nyang sama luwa dalam, nyan jirim. Toh contoh sama luwa dalam, batée, kayée. Nyan jirim beutôi, sama luwa dalam. Ci neucok batée, neupéh, sama luwa dalam. Dalam pih meunan, luwa pih meunan. Teungku, hana sama. Jameun teuh musém batée, até talhôh mirah, até taplah ka kuneng. Jih awak giok. Nyang geukheun jirim sama luwa dalam. Luwa meunan, dalam meunan. Kayée sama luwa dalam. Nyan jirim. Kan ka saboh? Lôn neutanyong, jirim na teumpat? Batée na teumpat? Kayée na teumpat? Ah, berarti peuneujeuet Allah berbentuk jirim na teumpat. Saboh. Dua, peuneujeuet Allah berbentuk jisim. Jisim contoh manusia, hana sama luwa dalam. Luwa lagée nyoe hi, dalam kiban hi. Kok syukur tanyoe kan, geutôb asoe pruet lé Allah. Syukur that. Nyoe sampai geupeuduek deuh asoe pruet hana jak manoe. Meuseu kulét pruet lagée kaca meuseu. Ada dah boh sabon deuh. Deuh nyang asoe pruet kueng-kueng nyoe nyandong deuh, hana jak boh sabon. Syukur-syukur geutôb asoe pruet. Tapi duek noe ka geutôb, na nyang beudôh-beudôh pruet cuba jalan. Nyang deudong pruet, ka meuyoh-yoh jih meusaboh bijéh. Peue jeuet meunan ubah-ubah nyoe? Trok bajée teukangkang, pusat lhok lhée neuk meunjeng. Allahu Akbar. Teumasok maksud peudeuh pruet kan, walaupun hana tapeudeuh langsong, tasok bajée keutat nyan ka peudeuh pruet cit. Maka pruet bék peudeuh-peudeuh, ka lheueh geutôb lé Allah. Makanya berbentuk jisim hana sama luwa dalam, contoh manusia. Manusia na teumpat? Nah, berarti mandua boh punya tempat. Jisim punya tempat, jirim punya tempat. Tiga, jauhar farad. Jauhar farad seperti asap, debu. Asap na teumpat? Nah, debu na teumpat? Nah, berarti peuneujeuet Allah yang berbentuk jauhar farad pun na teumpat. Tiga, empat, jauhar latif. Contoh arwah dan malaikat. Jauhar latif, lembut. Arwah dan malaikat. Arwah na teumpat? Nah, malaikat na teumpat? Nah, malah malaikat yang paling banyak di langit. Mandum na teumpat. Nyang peureulée peugah peuet macam peuneujeuet Allah mandum na teumpat. Tapi nyang hana teumpat Allah. Peuneujeuet mandum na teumpat, nyang hana teumpat Allah. Makhluk punya tempat, Khalik tidak ada tempat. Makhluk punya tempat, Allah tidak ada tempat. Teumpat arwah dua. Meunyoe arwah gét lam Illiyin, meunyoe arwah hana gét lam Sijjin. Makajih arwah hana jak-jak, hana geuntayangan. Na nyang peugah, "Teungku, beuklam na meurumpok arwah mak lam keuleumbu." Pokok. Hana lagi. Masa jak duek lam keuleumbu, jak meurumpok lam keuleumbu? Hana, nyan Iblih nyan. Makanya ureueng watèe mupok-mupok bak jalan hana jak cok-cok roh. Tapi nyang ka keuh nyang goh bèk lé. Biasa teumupok na jak cok roh. Cok roh, mé ureueng dari meupadum droe, boh keumeunyan lam bloe, boh mé kaca-kaca siruh. Duek binéh jalan, pok, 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 lok, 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 lok. Peupulo roh lam pang. Hana jiroh nyan lé bak jalan ka geucok lé malaikat, hana lé roh meunan lé. Nyan lôn peuhék ban peugah nangkong, nyan teumupok hana tacok, teumalam ipeudeuh lom. Lôn meunyoe peudeuh hana lôn dawa. Meunyoe peudeuh hana lôn dawa, teutap na. Karena ureueng nyang meuninggai meudarah, darah nyang na ateueh aspal nyan icok lé Iblih. Icok lé Iblih, dimat-mat lé Iblih, iboh-boh bak muka Iblih, bak badan Iblih. Soe darah, nyoe darah si A, teumalam si A teuh. Nyoe darah si B, si B teuh. Ipeurupa lé Iblih. Gajah popon hai malam ujong-ujong prak-prak imeuheuy, duek lé lam mungkin terus. Cok lôn. Ka cok lôn. Iblih teungoh malam. Beudôh tanyoe kuplueng keuh na. Ada tagah gayaan. Tagah lé, lé Honda nyan, keu-keu lé ngon kai ék, kai ék, kai ék likot. Imeusu lé ka cok lôn. Nyang yeuheuh-heuh nyan Iblih. Bak mata tanyoe hi si A. Sang si pulan gom pat lom kon, kan jih nyan Iblih nyan. Makanya geuarahkan lé ulama, meunyoe na ureueng mupok-mupok bak jalan, geuyue jak, geuyue baca wa qul ja. Neudong bak binéh jalan, neukheun, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Baca ubé-bé. Baca ubé-bé, dong bak binéh jalan. Adakala baca Yasin. Cok Yasin nyan, hembuskan air, cok ié nyan percik-percik bak teumpat mupok. Insya Allah hana lé deuh-deuh, insya Allah hana lé deuh-deuh. Tapi neudong binéh jalan, bèk neudong bak teungoh mupok lagoe teuk. Babah binéh neudong. Ya. Alèh nyan teumpat roh nyang keudua. Nyang peurtama meunyoe roh gét lam Illiyin, meunyoe roh hana gét dalam Sijjin, maka roh hana geuntayangan. Dan malaikat, malaikat. Malaikat tidak terbilang banyaknya. Banyak malaikat. Banyak. Dan malaikat-malaikat na tugas. Na malaikat pencabut nyawa, na malaikat intat rezeki, na malaikat intat rahmat, na malaikat pembawa hujan. Tapi na rumoh nyang hana tamong malaikat. Rumoh nyang hana tamong malaikat, pertama rumoh na asèe nyang hana tamong. Teungku, lôn na asèe, rumoh asèe lhèe bui. Nyoe asèe lhèe bui, tanyong bui lhèe bui pat. Hai bui glé tu. Ha, cok asèe lhèe bui mé ulèe. Masa asèe lhèe bui ma mé yuk moh? Berarti nyoe asèe lhèe bui ma yuk moh, ya di rumoh soe? Keudroe je tu bèk ukeue. Cok asèe mé ulèe, dia bèk ma mé yuk moh. Nyang keudua, rumoh nyang hana tamong malaikat, rumoh nyang na durhaka mak ngon ayah, nyang hana tamong malaikat. Nyang keulhèe, rumoh putôh keuluwarga, nyang hana tamong. Nyang keupeuet, rumoh pajoh hareuem, nyang hana tamong. Nyang keulimong, rumoh nyang na patong, nyang hana tamong. Jadi nyan rumoh-rumoh nyang hana tamong malaikat. Rumoh na asèe, rumoh na patong, rumoh putôh keuluwarga, rumoh durhaka mak ngon ayah, rumoh pajoh hareuem. Nyan tamong. Nyang maksud malaikat hana tamong, malaikat rahmat. Malaikat nyan nyang hana tamong. Malaikat maut geutamong. Bèk teuk boh kamita asèe dua aneuk nyak seulamat bak meulimot. Oh, ha. Malaikat maut ada lam pungo asèe geucok nyan. Makanya nyoe nyang maksud jih malaikat pembawa rahmat, malaikat pembawa seunang, nyan nyang hana tamong. Maka jih nyang na durhaka ngon mak jak lakèe meu'ah. Ha, bèk teuk han geutamong malaikat rahmat teuh. Rumoh nyang pajoh hareuem, tobat nyak geutamong malaikat rahmat. Rumoh putôh keuluwarga, ha, nyan pun han geutamong malaikat. Nyang keujeuet ngon keuluwarga beugöt-göt. La tadkhulul jannah man qati'ur rahim. Han tamong syeuruga ureueng putôh keuluwarga. Maka jih meunyoe tanak kalon asoe nuraka beujalan, kalon ureueng meureupah warisan. Nyan asoe nuraka beujalan, ureueng meureupah warisan. Sabab desya sigoe peubuet lhèe boh. Sigoe peubuet lhèe boh jijak. Nyang peurtama, meunyoe meureupah warisan, nyang peurtama meucok hak gob. Nyang keudua, putôh keuluwarga, kana kamoe paké-paké, ka putôh-putôh. Nyang keulhèe, peusakét até mak, peusakét até ayah lam kubu. Kana tanyoe tapaké aneuk, mak lam kubu weueh. Maka jih ureueng meureupah warisan lhèe boh desya sigoe peubuet. Nyang peurtama cok hak gob, nyang keudua putôh keuluwarga, nyang keulhèe peuweueh até ureueng syik lam kubu. Maka jih dak jeuet tanyoe-tanyoe nyoe masalah harta meujeuet-jeuet ju keudeh, kakak beuradik. Adak ro pih kuah lam bu, adak ro pih lam tika. Inong peuhèk peugah nyoe, iji beudaya itu. Meujeuet-jeuet ju keudeh, meujeuet-jeuet ju keudeh, ha? Sayang, leubeh-leubeh tanyoe adék, adak leubeh keu kakak bacut bah keudeh, ha? Jasa kakak jameun hai tabalah. Teuh mak jak u glé, mak jak u blang, geukeubah tanyoe bak kakak. Di kakak geutingku-tingku tanyoe ho nyang geujak, meutaloe-taloe HP-HP nyan hana teumé-maén nyoe. Bukon taloe lé. Nyang ngon imaén ata nyang kakak tanyoe hana, geutingku-tingku tanyoe hana. Nyang ngon imaén ata cuci bak tanoh nyang na arok. Beugöt lé meunoe grok-grok kak tanyoe hana. Tingku-tingku tanyoe. Hal nyang ka deuk ka taklik, gak bibu, seulumbu lé kakak, hal nyang ka tatoh ié, ka tatoh nyoe, tatoh jéh, meuman teumanoe. Hal nyang ban kakak pun brat hék. Mak i blang, ayah i glé. Jaga tanyoe. Ya kan? Ya, jadi jasa kakak. Ayah watèe siat geupeuduek, kakak geupeuleueh tanyoe geujak u man droe kadang. Ka mungken geumé tanyoe u man geupeuleueh siat. Leupah geupeuleueh tanyoe lé kiban batèe nyang sipan batèe pun leupah ka luka mieng. Geuwoe mak i glé, geuwoe mak i blang, geuwoe adék ka luka mieng. Kuyue adoe kajak keunoe kajak keudeh, geumat pang geutampa teuploh bak langgôi kakak. Sabab jameun ureueng bak langgôi, jameun bak langgôi. Ha. Geuklik kakak. Jadi ngon bu uji meunan. Entah awak nak jak. Tanyoe teuka cok uroe kubeudôh siat lôn nyang mat. Tapi jeuem sipan beutôi lubang lumpoh tu. Geuklik kakak. Tiep uroe keunong klik kakak, keunong poh gara-gara tanyoe. Uroe nyoe mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai, adék ka rayeuk. Kana péng adék ka kaya, ka kana ka, oh ya Allah. Tapi meusaboh sak breueh hai teupujok keu kakak. Malah watèe leubeh hareuta keu kakak bacut, meupaké lé. Maka jih bèk paké-paké meujeuet cit. Bagi hareuta na dua macam. Ha, nyoe teungoh bagi kueh cok kueh jih. Hai kira, sabe-sabe meunyoe ka adék lôn kana kueh. Lôn hana kueh. Hana peue-peue. Teungku bagi lôn hana peue-peue. Ata kana kueh, bagi lôn. Bagi keu aneuk miet ilèe. Ha, mak aneuk miet teundeuk ilèe. Ha. Ka abéh, ha? Kon hanjeuet bagi kueh jeuet. Cuma ladôm ureueng teuh tajok boh rorong geuh-geuh. Ho, ka tuka lôn boh risol. Dia mabuk dia nyong, ya, kenapa dia ngomong risol lagi? Makajih beuadeueng, beumangat, neuduek, neusimak, peue lôn peugah nyoe teuduek kueh, ya. Lôn malam hai. Makajih gok seungab dulu, dia pun peujok kueh dulu. Ka abéh ma? Oh, ka. Bunoe watèe sigohlom nyan kon jok kueh dilèe. Jadi, meunyoe ureueng ka troe, mangat bawah. Ka seungab. Tanyoe jih nyoe ka troe-troe seungab. Eh? Bukai, hana peue-peue, nyang kueh ka geuseudeukah lé panitia nyan beutôi, bèk karu-karu. Boh mak-mak dilèe. Tapi, Allahu Akbar. Oke. Oke, kadang ada lôn balik. Bagi warisan na dua macam. Pertama, na bagi warisan dengan secara hukum, berarti tarék meter. Na bagi warisan ngon tunyok-tunyok adat itu. Boleh secara adat boleh, secara hukum boleh. Terserah kiban nyang mangat. Meunyoe secara adat tarék meter. Ureueng agam teuk keunong leubeh rayeuk, ureueng inong keunong leubeh ubit. Ha. Ahli nyan meunyoe seucara adat tunyok, itunyok lé nyang agam. Itunyok paih uroe tujoh. Nyoe uroe nyoe kon ka kumpul mandum. Ayah ka lheueh meunan, mak jaga awai tinggai. Nyoe tanyoe mandum harta tabagi sigohlom takhauri. Jeuet. Mandum deungon peuet pruet, ha. Jeuet, bagi, jeuet. Ka nyoe peue dari mete, peue lôn tunyok nyoe, meunan kaba jeuet. Lôn tunyok jeuet, setuju mandum, setuju. Iron abang, iron tanoh binéh jalan nyang sawét nyan, nyang saboh hektar keudroe. Alhamdulillah. Nyang iron keu kak, nyang iron na binéh jalan lampôh sawét, nyang lampôh rambot nyang keudroe na. Nyang na, 2000 meter. Alhamdulillah. Nyang keu adék nyang lampôh langsat, nyang keu jih nyan. Alhamdulillah. Kak nyang tuha nyang abeuk aja likot meuseujid. Astagfirullah. Abeuk ilong. Ilong lampôh rumoh, rumoh-rumoh keu lôn. Nyang kiban na setuju mandum. Nyang setuju, peugah setuju, nyang hana, ya, dari meunte. Sabab ureueng teungoh dalam masa geulisah, lôn ka setuju, droeneuh setuju, kak nyang dua setuju ju. Abu ju. Tapi gogok kai. Nyang laén ka peubloe, nyang meurumpok sawét ka ipeubloe, meurumpok lampôh langsat ka ipeubloe, meurumpok rambot-rambot ka peubloe dum. Na nyang bloe ka peugöt rumoh, bloe kulkas, nyang bloe meuk. Oh, seunang-seunang. Nyang ma lam buku, khauri dan. Oh, ka abéh ulang bloe. Nyang na lampôh-lampôh rumoh, rumoh-rumoh ka ipeubloe, ka ipeubloe beutôi-beutôi. Moto pun ma, mewah ulang-ulang. Jipeubloe moto, ma. Moto warisan. Dumah nyan hana lé, polisi tidur lé, wung, wang, kok bui. Singét bui. Keu lé bui, mé moto lé bui, mbok bok. Cah bui. Reuloh moto, cah moto, ka abéh reuloh, ka abéh bocor mandum, radiator ka keunong, nyan tabung-tabung AC ka keunong, mesin ka keunong. Cok moto dari Medan peugöt. Trok keudeh ka yôh kan. Tinggai lah moto lam bengkel. Ka payah timang peubloe lah peugöt-göt. Meureumpok péng 50 juta, bloe moto wareuh habéh péng. Nyang kakak nyang tuha kon hana peubloe, hana soe bloe. Ka geutuléh dijual lé ka sicon ka. Peue geurubah dijual lagi hana soe tanyong. Ka geubri droe. Khauri rumoh adék geujak, gak teumupéh. Peue awai geujak? Até kok geuh. Alian khauri rumoh adék agam geujak. Hana meutimang bacut, tapi ka geukheun lé gob. Nyoe lôn maté kok geujak. Lagèe nyan bagi hareuta abeuk aju, bagi mubuek droe nyan. Tapi kak nyang boga kai. Hana peue-peue, adak rhot di Tika, adak rhot di Kuah Lambu, hana peue-peue. Ka peulimik-peulimik rot jeuet dulée. Nyan teutangga ipeungompol lé tu. Tapi kak nyan paih ka that kai geuh, até gleh that-that, sabab ureueng galak duha, ureueng galak tahajud, ureueng galak zikir, ureueng galak seulaweuet, maka jih deundam lé lam até nyan. Padahai tanoh cit abeuk. Ku ka teusakai. Wathon geusaba-saba. Rupanya mak lam kubu, ayah lam kubu seunang geuh keu aneuk nyang tuha, kareuna jih hana nyang pagé. Doa dari gobnyan lam kubu keunoe keu kakak. Geusaba-saba 5 thon. Trok bak 5 thon, kai tarek jalan tol, timang ateueh beuek. Ateueh beuek teungoh jalan tol. Ibayeue beuek nyan, peutoh dari. Tamah bayeue. Dudoe keu kak nyan, geujak bak keuchik nyoe, tanoh droen ka keunong tol lam beuek. Kiban teuma, ya adoe. Nyoe ilakée keu awak nyoe bloe, ibayeue nyoe mandum-mandum kurang péng 400 juta pun neupeubloe. Ék lagot. Macam ék lagot. Sabab ka dituléh-tuléh hana soe bloe. Geukheun lé Pak Keuchik, insya Allah lagot, lagot, lagot. Ngon nyang lagot neupeubloe, keu Pak Keuchik neujok bak keudroe laju 5 juta. Alhamdulillah. Barang-barang jih ka lagot pun laju ngon lom. Ka geuproses ju surat menyurat 400 juta péng. Geudeh guru péng lé kak nyan rayeuk ka salambong guru. Hai pajai péng 400 juta. Nyang ka trok ju adék-adék, kakak-kakak laén ka trok rumoh lom. Ku deungoe-deungoe, abeuek ka lagot nyan. Nyoe alhamdulillah ka trok ureueng nyang bloe, trép hana soe bloe-bloe. Na meuhai bloe. Oh, geupeugah Pak Keuchik 400 juta, koh 5 juta keu gobnyan. Engkeu, ha? Amdeh geulong abeuek nyan jameun. Nyoe baru. Padahai ka meunan. Makanya ureueng nyang menerima harta warisan dengan lapang dada, Allah geutamah laén. Karena tanyoe termasuk ureueng peuseunang mak, peuseunang ayah lam kubu. Tapi meunyoe kamoe paké, adak miliaran harta, adak tanoh kadang ratusan hektar. Meunyoe tanyoe tapeuweueh até mak, nyan bacut-bacut tempo rayang rayo ju keudroe, karena dasar tanyoe ureueng peugi. Makajih neucok harta warisan kiban nyang ijok meunan ju beulapang dada lé. Pakon? Bék dong paké-paké keuluwarga, takheun weueh até mak lam kubu, weueh até ayah lam kubu. Nah, insya Allah tanyoe hana paké-paké, ya. Nah, peulom nyang na mak-mak di rumoh gaséh sayang keu mak, gaséh sayang keu ayah. Nyang durhaka-durhaka ngon mak, jak lakée meu'ah, peue lakée meu'ah. Malah lakée meu'ah ngon mak kon meu'ah kheun. Mak ridha keu lôn, ayah ridha keu lôn beuh, nyan meunan. Meunyoe lakée meu'ah sesama. Meunyoe sesama kheun, meu'ah beuh, lahé batén donya akhirat beuh. Gét. Tapi ngon mak, ngon ayah, mak ridha keu lôn, ayah ridha keu lôn. Na saboh teuk nyang ridha, suami. Keu mak lakée meu'ah bak suami ridha kheun. Ba, peue? Nyan ridha keu lôn. Peue keuneuk meuninggai lé ka peue sidroe nyan? Keuneuk meuninggai nyan ridha Tuhan. Ka hai. Nyan nyoe ka geukheun ka mak putéh gleh ban kapeuh. Maka jih mak até lakée meu'ah ngon lakoe meunan, bang ridha keu lôn, hai ho neuh ridha keu lôn. Beuh, lôn salah ngon droeneuh, le salah lôn. Kadang watée neuhôi hana lôn jak, kadang watée neuhôi hana lôn eu. Kadang na leubeh até ngon lôn, kadang lôn makun hana mangat, kadang bajée lôn gosok, kadang lhée boh den. Nyoe peue meu'ah meunurot salah lôn. Go. Tapi lôn yakin nyoe mak-mak na lakée meu'ah bak lakoe mandum, insya Allah na di thon di go. Uroe raya, nyan pih kon lakée model jok jaroe sigong jamé. Cok lu. Han cok, cok, cok dan nyoe. Aci sigoe beungoh raya sibeugöt deungon lakoe aci. Cit neuboh yum bacut, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Pemimpin nyan beungoh raya. Nah, ridha keu lôn, peumeu'ah keusalahan lôn, hai batén akhirat lôn, kadang na lôn kheun keu droe, lôn hina droe, kadang na hôi lôn, hana lôn jak, kadang pulang puléh, leubeh até ngon lôn, ngon ridha ngon lôn. Ka. Ka gleh. Gleh banget. Kamoe lakoe pih lakée cit, pih pike hana desya teuh. Dum desya ngon peurumoh. Model kuwoe biléh poh 7 seupôt. Kon ditit pih biléh 4 kilo. Peurumoh luwah biléh, jamok iluwah peurumoh. Sayang peurumoh. Tapi peurumoh ladôm na gak beuet, le nyang jak-jak beuet lé nyan. Geu-eu kadang ka meugrek. Biléh mantong 3 kilo teuk, han teumé lheueh lé, geucong geurah teumandum. Geurah nyoe mandum duplé ié glé geusarak lam basa Aceh. Geujak bak dapu, geupudé kompor, geuboh minyeuk 0.5 kilo lam langong, geucroh mandum. Mandum jeuet, waleueng geucroh gurông geuboh lam GL, lam tabak, geuboh geuhayak-hayak, geuboh sira, geuboh saboh, geutot raga, beudôh jak seumayang Maghrib. Gak manoe-manoe seumayang Maghrib. Lakoe lé seumayang Maghrib, ibeudôh lakoe jak pajoh bu salok tot raga. Piléh hana ka lheueh. Peurumoh bali saleuem, peuet kilo dua keudroe. Aduh, meupiléh teumé Maghrib. Meunyoe tu dimaafkan. Sabab na beuet. Sabab eungkot sekecil jari wah, tapi nyoe binoe na mah lé. Sekecil jari. Jadi tameukawen ngon ureueng nyang na beuet-beuet, teumé beujeuet ék piléh nyoe. Maksud jih, kon ureueng inong nyang na beuet-beuet geuremehkan huköm, bukan. Tapi karena mungkin ka mudarat that hana geuteumé lheueh lé, geurah laju boleh. Mam nyoe nyang hana beuet, yo lom. Geu-eu 4 kilo, 1 kilo ya habéh geuluh, 3 kilo meugeuruah di likot mak. Di lakoe, kubla binéh 4 kilo, peue nyang duek na? Hai dua ni. 1 kilo, dua. 3 kilo tu, dah orang lu. Tu peuet kamoe, 3 kilo tu. Hai ulôn ni. Padahai dak meunan beuet, hana payah lheueh, tinggai côh mantong. Nyang keunan geukheun ureueng hana iéleumé keunan musibah. Na ilmu mudah, na agama terarah, na seni indah. Nyan lhèe boh hana dôh nyan. Na ilmu mudah, na agama terarah, na seni geuh malam nyoe aneuk muda gampông droe kan na seni kan? Indah. Nanti bang dah ngomong. Oke, pun muda. Terima kasih banyak pemuda-pemuda. Ada antusias pun banyak. Lagak bungong-bungong gok dan tu muda. Ya, tapi nyoe tu bawa pulang dah. Oke, dia datang. Ngumpul lagak. Ha? Kursi-kursi kuah raya. Ibuat merubah kursi. Lo kanah nak duduk. Oh, kai. Kau nyang ganti patung bom, jangan mau ganti tu. Jadi, na seni indah. Nyang keuh lagèe ureueng buet meuseni rawan ni lagak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mangat. بسم الله الرحمن الرحيم. Mangat. Aci neueu na seni geuh malam puasa. Bapak lhèe bacong, "Kualu." Nyang beuet-beuet di meunasah, nyang beuet-beuet di meuseujid, meunyoe salah huruf Quran bak tabeuet, peuleueh miet. Meunyoe miet udeb, ubena nyang deungoe su tanyoe desya gob. Dan tanyoe nyang tadeungoe nyan ibeuet salah, payah beudôh jak u meulasah jak peugah. Tamong deungon göt jak bak aneuk miet. Neh, bak aneuk miet bah, bak aneuk miet bah. Bak gob aneuk miet, can jeuet deungoe beuet. Sinyak kan salah ibeuet bah. Aci neukeulon. Wah, oh, ji. Jadi bak salah kok galak tu kan. Ci peuleueh miet bah, peuleueh miet. Ya. Tapi bèk-bèk dong bak dong. Peuet dah kawakah lagèe pulang kulét. Bèk memang bèk. Udah keu ibeudôh wajih mak raya lami keu lam ulah. Mubijak tanyoe ureueng. Jak bacut-bacut tamong lam lasah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na lôn? Nyak, tabeuet tapeuleueh miet bah. Pakon? Sang salah nyak ibu ngon teuma. Hana salah, oh, beutôi. Oh, buet ci pinah miet, ci buet keu lôn. Ya, dia salah kan? Ha, dia salah, kita buet ji, supaya deungoe desya gob mandum. Ha, mana? Jadi, meunyoe buet-buet salah, bèk udeb miet. Baca meunan mantong. Jadi, soe nyang deungoe desya nyoe tu. Ha, meunan. Jadi, malam puasa, le nyang barangkali sampéng aneuk miet tu. Nyang gak-gak tu siat lagèe buet le tarawèh, sabab mantong le ureueng. Kan dari ujong dua boh ayat habéh ureueng tu. Buet nyan na di ikeue ureueng siat. Peue lom na calon ka dalam sampéng. Kok su, tapi jadi mak, hana trép 10 menit dah. Nyan ka abéh woe teungku nyang mantong, meuneungoe miet, inan na teuma buka puasa kalau abéh, na uniki saboh pak, ié teh saboh ceriek. Nyan ék teumeurasa, di ramah-ramah, di uniki, meutuduek deungon, peusijuek, peusijuek. Biar ladôm cok lé miet, ié, diculok lé miet dan buet ibuet. Nyan ék teumeurasa. Nyang ka poh-poh pun. Qalu inna a'thaina. Kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawo, nyang neubeudôh jeuem ka poh pun. Ibu lah. Sikan buet tiga pengumuman ibu bapak. Maka nyoe teuingat awak nyoe adalah tanyoe nyang ka muphom-phom teuarahkan, teuarahkan. Maka jih nyang buet-buet lam puasa, neuk miet, neuk miet, nyang payah teuarahkan. Nyang keucit kan Pak Geuchik, Teungku Geuchik, Teungku Tuha Peuet. Meunyoe na dana-dana desa nyang jeuet na plot, na dana PHBI, neucok péng-péng nyan neupeugöt keu awak nyoe. Lomba-lomba dah, lomba baca Quran, kan? Bèk lomba nyang kon-kon lomba, buet lomba tarek tambang, tarek taloe. Ureueng inong pulak lom. Yudong nyang buet, nyang rayeuk baju likot, taru untung, terus taloe tima lam leumo saideh. Ada peue lomba nyan. Yue grok-grok ureueng inong, yue grok uni, pasoe lam uni grok-grok ureueng inong, nyang nonton ureueng agam. Lé guru agama meuzak uni. Allahu Akbar, peue jeuet meunan. Yue meu'en poli bak ureueng inong nyang nonton ureueng agam. Lé guru, ngoh bola. Hana lé, hana lé ureueng inong lôn nyoe. Geupeugah lé Nabi nyang paleng le rhot lam nuraka ureueng inong, kata Nabi. Paleng le rhot ateueh tutoe siratal mustaqim, ureueng inong. Tapi kon rhot laju, na seubab, limong boh seubab. Seubab nyang peurtama karena pakaian. Nyan seubab rhot ureueng inong ateueh tutoe siratal mustaqim. Seubab peurtama pakaian. Seubab keudua karena lisan. Seubab nyang keulhèe karena keuhormatan. Seubab nyang keupeuet karena perhiasan. Seubab nyang keulimong durhaka suami. Monggo. Peurtama, pakaian. Nah, jadi ureueng inong nyang hana jaga pakaian, nyoe uroe kiamat ateueh tutoe siratal mustaqim rhot. Tapi ateueh tutoe arah pundong hana rhot. Ateueh tutoe siratal mustaqim rhot. Jadi adék-adék, mak-mak, kakak-kakak jaga pakaian. Nyang ka-ka kheueh tubu ilallah taubatan nasuha. Adak neupakèk keutat-keutat that nyan peue nyang tabanggakan putra. Maka jih uroe nikah kan kiban lam gata gawah. Beulutoh keutat. Nyoe inoe brat keudéh keutat. Ya, keudéh leubeh. Bah payah leubeh. Na ngon sidroe nyang teubaya jih nyang mé-mé geuruboh nyan. Ho lé jak ngon na keunan jak jih mé-mé nyoe. Ingat lom pakon haya leubeh nyan geucok ilimbot keunoe ju deh. Tapi han cit tujuan peudeuh-peudeuh nyoe. Nyoe pinggul-pinggul likot, keudéh badan-badan rampéng, kipah saboh, mahkota tulée, bungong saboh. Duek lam gata gawah. Hai Teungku, na cit diundang jak baca doa. Duek, mak gata gawah kau buet 5 kali 5, kayak main nyang meusak rombongan baru tu, rombongan linto tu. Duek dia baca doa. Doa kali dah pai 15 krek, tu kena ada dua krek dia. Han taeu ka itu, han taeu dua doa. Takheun tapék, takheun dahulu. Takheun umat meunan, ya, kau buat dia. Audeh di dara barô pun ka na linto, ka hana pakèk bajèe bulonggar laju. Watèe tajak bak ureueng pungo, watèe jok bajèe nyang keutat, bèk lôn nyang longgar. Ha, nyang longgar. Kira-kira hana longgar, ka mita keudroe, tacok keudroe. Tacok lé keudroe di uroe, bèk uroe nikah, bèk tajak keudéh bak ureueng pungo. Takheun beudak, taboh jok budak-budak maksudnya. Susah. Taboh budak-budak ngon ibuet ureueng, budak-budak meji keunan. Oh, salah. Dalam linto teuka na. Kadang-kadang tapakèk cadar uroe nikah. Kan sang cit tamak linto kali dalam tanyoe uroe jak lakèe. Kali mé mak, kali mé yah, hai. Coba kali buka cadar ke uroe jak lakèe. Memang kai turi. Cuma dia juga tu dah buka dah, mana ikut ni. Ha, lông kan? Ha, betul dah. Dah bentuk dia nikah, dah buka kakon tu. Ata jih cadar payah buka di saat nikah, di saat ureueng jak lakèe, nyang keudua di saat sujud salat. Sujud salat pun meunyoe na ureueng agam buka, meunyoe hana ureueng agam hana peue cit. Ya, nah. Makanya ureueng nikah beugöt pakaian, bèk keutat-keutat lé. Neu uroe khauri lom, neu uroe pesta. Cit ka lôn taloe jalan, kiban ureueng inong sôk bajèe. Nyang bajèe renda maka beurumuh renda. Dari cuco sampai trok aneuk. Meukuneng-kuneng maka beurumuh. Ya agam bajèe batik maka beurumuh. Oh. Mungkin surat cun. Ana nyoe panitia geuyue sampaikan bacut nyang ka seudeukah. Ya, kan? Oh, kita je, teungku jak je. Jak ju bak ureueng inong, jok ureueng inong, bak ureueng agam, jak ureueng agam. Mak, kalau nak peugah suak ju, bèk jeuet salah ju. Nyang hana-hana péng kan, datuk céléng pura-pura ju mantong. Bèk sai u sampéng han kriet that ju mantong. Bèk cok dan kana ju cok. Tapi insya Allah nyan mandum na péng, ha? Na péng, mah na jeuet that, ya. Tiep ju, 5 ribèe, 10 ribèe. Kira-kira nyang hana meusigalak seudeukah, duek subang jumlah. Tiep ju na. Insya Allah panitia meuho peubloe, insya Allah. Niet laju nyoe meuhai lôn jameun kana jeulamé lôn, kana mak hira lôn. Seudeukah. Mak seudeukah niet, niet. Niet nyang iwoe keu mak, niet keu mak, niet keu ayah. Tiep ju péng lam céléng, ya Allah, neupeutroh pahala keu mak keu ayah lôn. Ha, tiep ju 1000 lam kubu moto sapoh. Mak moto, ayah moto. Arwah mak aweueng tu. Sawét takeubah 1000 seudeukah. Seudeukah dulu lucu. Kriet. Ata teuduek seudeukah tu macam ni, seudeukah meujuk, dua lakèe mah. Leumbut awak lakèe, leumbut awak tulak. Niet lam até, ya Allah, nyoe keu mak lôn, keu ayah lôn. Na ka jeuet bèk panyang that. Hana payah kheun sahaja lôn jeuet seudeukah 2000, peulhèe lôn keu mak lôn, keu ayah lôn. Meukeumah céléng gok sijeuem inan tu. Niet. Tiep beuleu-leu jeuet seudeukah. Kayèe meuseujid ka lheueh, insya Allah. Tapeugah meuseujid beulagak tu, ya. Nyoe ureueng peunoh uroe Jumat, han lheueh di rumoh mandum. Oh, oke. Ho ka lôn peugah ulama. Jadi, ureueng inong rhot lam nuraka karena uroe pesta, bèk kata-kata that lé, beuh. Pinggul-pinggul, hana payah beugöt that. Peue lom nyang rombongan-rombongan jak bak rumoh pesta, meulomba-lomba peugeutat, tindak dan barô jak ikeue ureueng agam. Geuyue ureueng agam likot, tajak nyan uroe khauri na nyang na beujoh bu ureueng agam. Ka troe nyan. Nyang peue na teungab babah likot hana, na peue saja peugah. Cukéh lé, bereh. Bereh lah, jeuet lah. Jeuet dah saja, peue dah saja peumogok nyan. Keujeuet droeneuh mak, peue jeuet na ubah-ubah meuli lé bajèe. Bèk lé keutat-keutat, nah, insya Allah taubah mandum. Nyang keudua, rhot ureueng inong na ateueh siratal mustaqim, nyang keudua hana jaga keuhormatan. Dan keuhormatan ureueng inong hana geuturi droe ureueng inong, keuhormatan hana lé. Lenggak-lenggok ikeue ureueng agam, cén-cén ikeue ureueng agam. Hana lé keuhormatan droeneuh. Nyoe ciri-ciri rhot ateueh siratal mustaqim, bukan Nabi. Hana jaga keuhormatan. Ureueng inong jeuet meungon ngon ureueng agam, nyang peurtama watèe ureueng agam peubeuet droe, nyang keudua droe peubeuet deungon manyak agam-agam. Karena teungku-teungku inong biasa nyang peubeuet-peubeuet aneuk miet SD tu, jeuet. Ana auna ina ana ina anun. Geumat lé awak beuet. Ana au ka beuet. Ana auna ina ana. Ma, leumpeuet, beuet na saboh. Alif, alif, a. Alif, a. Alif, alif, i. I. Laén ka beuet, bèk ka uji, ka beuet. Ana, um, dari poh 8 sampai poh 9. Nyan tugaih teungku-teungku inong lam gampông. Watèe uroe raya, ka keunan ijak. Iho watèe ié jeuet. Bak tuboh nyan jak. Iho watèe ié jeuet. Maka jih mak ngon ayah, uroe raya peugah bak aneuk. Nyan ho? Oh, ya, ya, oh, teungku. Bak teungku ka lheueh kajak? Bak teungku ka lheueh kajak? Mana ada? Peue jeuet? Nak péng. Jok péng. Pak, jok. Nyoe adék, nyoe kakak, nyoe abang, jok. Wah leubeh sapo jok teungku. Wah leubeh sapo teungku. Sithon tapeubuet wah leubeh. Wah leubeh, ke, ke, wah leubeh. Allah. Makanya ureueng inong jaga keuhormatan, bèk neugrôp-grôp ilèe bak ikeue HP. Nyoe neujok HP ni pina jilbab-jilbab, goyang-goyang ngon daster. Kamoe nyoe na. Hana lé keuhormatan tuan rumah. Insya Allah bèk lé meunan, eh. Ha, ingat barangkasoe jeuet peuingat, leubeh ingat dan ingat keu. Nyang keulhèe, ureueng inong na teutuntut siratal mustaqim karena perhiasan. Ha, perhiasan. Bulèe mata. Lepat neubloe, pat neubloe, gitu, eh. Inoe sini, inoe sini. Lagèe artis tu. Awak nyoe artis lam TV, pakai bulèe mata, moto mewah. Hai ni mewah cit. Pakai bulèe mata, inoe sini, inoe sini. Tak ada baru, dulu ni pun. Moto banyak Alphard, moto dah ikut. Trok ulôn nibong tanyoe mangan buet keuneuk mata lôn meusinan. Hana lé, kupo lam-lam panton. Buet keuneuk gampông lôn buet. Droeneuh mak keuh, keujeuet lé aneh-aneh, droeneuh ho siuroe aneh, padum lé dumah. Ah, malam, ateueh muka boh timon, boh tomat, boh mangkuang, padum lé nyang. Ngieng linto-linto, dewa malam tinggai tamong sira jam tiga jam malam. Hana lé keuseumpatan keu lakoe. Ah, tamong malam muka ka lagèe badut. Padahai geusediakan droe keu suami beutari, beulagak. Bèk jak boh-boh budak nyang kon malam. Ka boh timon, kiban na malam, eh. Suami hék-hék woe keureuja ka boh timon keu muka. Ureueng inong bèk lé geuhnyan jaga, apa, perhiasan, perhiasan nyan. Boh lôn, lôn peutari droe keu suami cit geuyue beulagak. Iran tadi kan keu suami, ah, khauri buntéh-buntéh tadi. Di rumoh butoh-butoh. Bajèe meunan-meunan laju. Ukuran bajèe jak teugeureutok jamok maté. Peutari. Nyoe meunyoe neujak bak khauri tari sireutoh, teuh jak ngon lakoe 120, beuleubeh. Ha, singoh ka jeuet mulai, peutari ju, sôk bajèe-bajèe gamis, boh beudak-beudak, boh lik-lik bacut, boh kép-kép nyoe lagak ôk peutari dari poni bacut, duek bak ruang tamu. Ha, nyan lagak keu lakoe. Ha, adakala pakèk lumpu-lumpu, sôk ratah cèk ka sampéng. Keu lakoe nyan ho, eh? Wah, eh. Nyang pikiran lakoe nyan. Iya, meunoe ka manök miroe. Nyan cok telepon, telepon lam bulan. Hajat rumoh siat, manök mi ka lihat lom. Maka jih sidroe dan meungon keu lakoe, yo, yo, bok. Padum kana? Karena pakaian, karena perhiasan, karena kehormatan. Keupeuet rot ureueng inong ateueh tutoe siratal mustaqim karena lisan, peugah haba. Fitnah gob, hina gob, caci maki gob, buka aib gob. Kamoe kan sama cit. Nyan sama mandum kan. Maka jih perkataan, meunyoe droen galak peugah haba, baca Quran kan. Asai galak lé peugah haba, jak tueng uduk mat Quran nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Aci, aci meunan. Mandum keu meunan sama. Pi bah lôn nyang peugah, mak ayah nyang deungoe sama. Daripada takalon-kalon, meusti takalon bak lewat bak HP. Jadi, tapi meunyoe lewat Buya Yahya, tapeugadôh, lewat Abdul Somad, tapeugadôh, lewat ureueng tulak ulèe lam lumbung, nyan na lalè. Ini parah ni, ini parah ni. Inong galak ada. Pada watèe lewat, sigoe-goe lewat Abdul Somad, ada geubi penjelasan. Bereh. Lewat Muammar, ka baca ayat atau ayat. Bereh. Lewat ureueng hina, mencaci maki, fitnah, adu domba, peuék watèe. Bèk rô lôn. Bèk rô lôn. Lôn keunan. Ha, jeulaih geuh jipeugah beutôi nyan. Ka lôn tengok. Sipèh bajoe, sidroe keudroe, simat taloe sama keu ureueng awai. Makanya, bèk rôh tanyoe bak mupat, bèk rôh tanyoe bak peuhina gob, bèk rôh tanyoe buka aéb gob, aéb droe teudum. Singoh uroe kiamat teuh geubuka aéb lé Allah Taala hana tuho jak. Uroe nyoe kok syukur bak Allah. Dumnoe aéb teuh mantong geusöm lé Allah. Nyoe seumpat geubuka hana jak. Dumnoe aéb teuh mantong geusöm lé Allah. Seandai jih geubuka aéb lé Allah hana jak. Maka jih dumnoe ka geutem söm aéb lé Allah, bèk tabuka lé aéb nyan. Takot-takot geubongkar aéb tanyoe singoh lé Allah Taala hana meuho tajok. Maka jih lisan nyoe jaga. Pergunakan lisan untuk berzikir, seulaweuet. Nanti ditanyong nanti, "Kullu aqwalin yus'al fi yaumal qiyamah." Setiap perkataan geusoal balek uroe kiamat. "La tus'alunna yauma idzin anin na'im." Mubina nikmat geusoal balek, geutanyong singoh, "Ho kamé lidah lôn bi? Ho kamé bibi lôn bi? Ho kamé jaroe lôn bi? Ho kamé gaki lôn bi? Ho kamé lidah lôn bi?" Jaweueb singoh. Geusoal mandum. Nyoe keuh nyoe lam surat Yasin. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat teukunci nyang meututoe jaroe dan gaki, peue taucab lam donya mandum, peue nyang tapeugét mandum geusoal balek. Maka sigohlom tanyoe nyawöng menghilang dari badan, tubu ilallah taubatan nasuha. Ya Allah, neupeumeu'ah keusalahan lôn, neupeuamphon desya lôn nyang ka lôn peusakét até ureueng mukmin, ya Allah. Kareuna ureueng peusakét até ureueng mukmin watèe sakratul maut lidah teugunci. Ureueng nyang peusakét até ureueng mukmin watèe mengucap dua syahadah han tem lé, lidah ka terikat. Nyang terikat lidah watèe keuneuk maté, nyang peurtama durhaka ngon mak ngon ayah, nyang keudua ureueng pajoh hareuem, nyang keulhèe ureueng putôh keuluwarga, nyang keupeuet ureueng peusakét até ureueng mukmin, nyan lidah teugunci watèe sakratul maut. Nyang tanyoe nyoe mandum akan tameurumpok sakratul maut, cuma pajan hana tatujan, bèk watèe trok malaikat maut singoh barô peunyesalan. Sigohlom nyan marilah tanyoe taubat, bèk lé tameunghina-hina, tacaci maki, buka aéb gob. Kareuna aéb droe teudum geutôb lé Allah, meunyoe Allah buka bak malam nyoe ho taneuk jak. Makanya tapeusadarlah, wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Padum ka na ma? Peuet, limong. Ureueng inong rhot ateueh dudoe siratal mustaqim, nyang keulimong karena durhaka suami. Boh ka ilèe, taulang bak ulôn lom. Yang pertama, ingat ke Tuhan. Cara ingat ke Tuhan, meurunoe turi Allah ilèe. Allah tidak bertempat, Allah tidak berbentuk, Allah tidak di langit, Allah tidak di bumi, Allah tidak di depan, Allah tidak di belakang, Allah bukan di kanan, Allah bukan di kiri. Allah ma'ana. Nyan meurunoe. Yang kedua, ingat ke desya. Nyan desya. Pakaian desya istighfar, nyan pakaian jih. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Nyan pakaian desya. Istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nyan geuyue baca tiep uroe, tiep malam. Karena nyan ubena desya terhapus ngon ata nyan. Nyan termasuk pakaian desya istighfar, ingat keu desya. Ureueng meunyoe peureulèe taubat bak desya, geuyue turi desya ilèe barô taubat. Meunyoe desya hana taturi, kiban tataubat? Cara turi desya ilèe, makajih payah tabeuet ilèe, teuh desya barô tu'oh taubat, teuh peunyakét barô tu'oh jeuet ubat. Ka meunan kan? Teuh peunyakét nyoe ubat, teuh desya nyoe taubat. Berarti meunyoe desya hana taturi, kiban taubat? Kadang-kadang Saboh. Kiban cara tatobat? Kalau meucok kaméng gob cara tobat, cok yum kaméng jak bak teungku imum. Kadang dia tacok kaméng bulat di Malaya. Lhèe boh kaméng gasien gob. Hana ngon bayeue paspor. Trok keudéh blah deh keureuja kaya tu, blah iwoe gampông. Ka ganjong jadi. Cok péng yum kaméng keu salam beliau. Assalamualaikum. Ha, ka na deuh, ka lhèe thon. Hana dua minggu dah. Ka tadi. Alhamdulillah, insya Allah, di gampông nyoe. Memang, nyoe. Nyoe pat kan? Nyan tulông intat keu Teungku Haji jih. Bah. Peue nyoe? Nyoe peue nyoe? Nyoe bèk neupeugah-peugah dari lôn. Neupeugah mantong dari hamba Allah. Ya, Teungku Imum phon. Na phon nyoe. Mana laju Teungku Imum? Beudôh Teungku Imum geucok amplop, geupeutip-peutip, na péng dalam 8 juta. Trok bak rumoh Teungku Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban Teungku Imum? Menjawab Teungku Haji. Gèt. Peue na khauri ya? Aneh khauri. Tapi ya, baik. Geuseuôt tu. Nyoe pat na kiriman. Peue nyoe? Kiriman keunoe. Peue nyoe? Oh, nyoe. Sajo. Hamba Allah. Sajo. Hamba Allah. Soe nan? Hamba Allah. Ka hamba Allah nyan soe? Hamba Allah. Hana deungoe. Hai deuh, keu sajo, keu sajo. Mangat nyan deh. Kan neuteurimong mantong nyan, jijok keu lôn. Neukheun mantong ka teurimong, jijok keu lôn. Hai, hai bèk cit. Peue mai dalam nyoe? Idong pidong peue? Ai, ci buka ilèe, buka ilèe. Kan keu sajo, jok keu droe, buka ilèe, buka ilèe. Boh buka ilèe, teukeudi limpeuen ilèe, dia bai droe dulu. Geucok lé Teungku Haji, prak geupeunyak bak ujong. Ka deuh ujong. Oh, péng laju. Péng, péng. Keu soe lé? Hai keudroe. Ka meunoe yue, boh yue keu lôn. Hai bèk jih. Keudroe yue, keudroe. Ah. Sajo hamba Allah. Cit bilang lé, 8 juta. Boh cit yue lé keunoe koin dam tu. Kong geumu lakèe koin dam tu. Beudôh Pak Haji ka geujak 500, oh, koin dam dapat 8 juta. Alhamdulillah, keu Pak Haji ka. Ka lagèe nyan, Pak. Geuh. Nyan nyang muda bunoe ka selesai. Allah Maha Tahu. Tapi bèk woe idéh kasôk kupiah putéh, keunong bajèe putéh, peungajian krông putéh, honda mupluek wan Bang Haji. Assalamualaikum, Bang Haji. Waalaikumsalam. Sehat, Bang Haji? Alhamdulillah, sehat. Ah, ka putéh, ka goho, ka lagon. Alhamdulillah, Bang Haji. Jak wan dua ya. Bang Haji, kiban, na gada-gada kaméng nyoe? Hana lé awai-awai na gada. Nyang cok kaméng droe jameun lé. Oh, kah ju ambi keunan gada-gada kaméng. Nyoe lôn cok bak jih lhèe boh cok kaméng gasien. Kon lhèe boh, 16 boh kaméng lôn gada. Hai, lôn bak jih lhèe boh cok, bèk ulah, bèk ulah kon. Berarti kaméng raya kah cok lôn. Hana bak jih lôn lillah, sumpah, sumpah, lhèe boh bak jih bèk ulah, bèk ulah, ka bri ka woe ju. Tam tamah klah dudoe guru mata lé. Adak mana daya, hana masalah noh. Kah lheueh lé. Nyan singoh teuh meurumpok u meuseujid pih hana peugah haba lé, ka aju ka pulang ka puléh, tanyoe pih ka ijah teuh bak tapeugah, tapeugah lé, peugah nyang 16. Padahai droe teuh cit, nyang deh ka tapeugah cara tatobat, maka jih na cara taubat meunurot desya, meunurot nyan taubat. Kadang mak sering jak pok-pok boh limeng gob, pucôk ubi gob. Cara taubat jih neujak na lagèe idin. Bèk duek lam salah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Keu ka jai sifat. Taubat, taubat, boleh minggu. Ka lakèe idin kan dia? Ana. Ka lakèe idin ilèe baru istighfar. Nyang istighfar desya-desya nyang hana meuteumé, lagèe umpama mak kadang tuwoe trok ulèe, banyak istighfar. Mak pakai bajèe keutat, banyak istighfar. Tapi meunyoe mak pok beurambot gob, lakèe idin. Meunurot desya, meunurot nyan taubat. Lakèe amphon. Ilahi lastu lil firdausi. العظيم. Ya Allah, syurga Firdaus keu lôn han patôt, nuraka jahim han ék lôn theun watée neutot. Neubri keu lôn beurôh lam taubat nasuha, kareuna Droeneuh nyang peuamphon dumna desya. Desya ulôn lagée anoe dibinéh pasi, oleh seubab nyan neubri taubat keu lôn, ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah pakri cit ban. Soe nyang baca Ilahi lastu lil Firdausi A'la lheueh salat lima waktu, la tamutunna illa wa antum muslimun, han maté ureuëng nyan keucuali dalam Islam. Setiap selesai salat lima waktu, yue baca peuet boh bait. Ilahi lastu lil Firdausi A'la wa la aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil azim. Soe nyang baca nyan tiep selesai salat lima waktu, han maté ureuëng nyan keucuali dalam Islam. Cukup lagak nyan, mak baca-baca nyan, kata lalu. Irama dah hana sama ngon lôn hana peue. Ya, ya. Keulakoe ka iem geude, geumpah that irama ya. Neukheun bak lakoe inoe meuneukeun dan. Kheun laju. Maka dia cara duduk kan banyak-banyak zikir, kan pubasah lidah dengan zikir. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya, lam, ta, fa. Kadang di rumoh, rumoh kreueh-kreueh su, kadang di rumoh lakoe kreueh-kreueh su, geulakée andok pah raya su. Kacau andok, masa kawé keunoe, kawé keudeh, kambek ka. Maka kreueh su keuh. Nyan ureuëng inong biasa teungab. Hana cukup dapu, ah. Geucok andok laju, empat andok. Nuhak na tuho dah lom. Abak mon kampung mapung kara. Dah ka sumblek kong kara kara kawan. Apa dia tu? Nyan droeneuh mak, nyan lakoe raya-raya su kan. Lheueh neuseumayang Maghrib, neucok ié saboh glah. Neucok ié saboh glah, neumé bak teumpat droeneuh seumayang. Lheueh neuseumayang Maghrib, lheueh saleuem, neuistighfar lhée goe, seulaweuet lhée goe, Fatihah sigoe, neukheun Ya Latif 129 goe. Ya Latif 129 goe. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Neucok ié nyan neupluh, neujok keu lakoe. Neupeuduek yue tutup raga, neuk dia beujoh bujeb. Dia beujoh bujeb. Insya Allah, seupôt singoh dak geuhian lôn hana ladek lé. Cok andok siat. Baiklah, Ya Latif peue makna? Wahai maha lembut. Nah, wahai maha lembut. Tapi dia tengok hana lembut dah. Cok andok siat. Nyan tingak ni juga keunong Ya Latif lah kodok. Tingak-tingak nyang bateue-bateue lam rumoh, kana nyang batak-batak, Ya Latif neukheun. Insya Allah boleh di. Neukheun Ya Latif 129 goe, neupoh lam ié, neupluh lam ié, neujok ié nyan neujok, insya Allah lembut. Eh? Ngon nyan mantong ka peulalée-peulalée droe, 'oh uroe bék gadôh lé tamufitnah, fitnah, caci maki, buka aib gob. Ha, dosa tu. Innal ghilla wal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian jipajoh amalan, lagée apui pajoh kayée. Ya. Jadi, nyan ingat keu dosa. Ketiga, pertama ingat keu Tuhan, kedua ingat keu dosa, keulhée ingat keu maté. Kiban teungku ingat keu maté, bék duek lam sagoe bintéh. Maté. Maté. Ka meunan. Makna maté, ingat keu maté, persiapan. Nabi geucerita kiamat. Ha? Ha, Nabi geucerita kiamat. Sahabat lam masjid geuklik. Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali geuklik mandum deungon Nabi cerita kiamat. Na ureueng lam kawan geubeudôh. Geubôk teuh jaroe, "Ya Rasulullah, matas sa'ah? Kapan kiamat? Kapan kiamat, ya Rasulullah?" Kheun Nabi, "Lôn cerita kiamat, sahabat laén neuklik, i gata tatanyong pajan kiamat, peue ka na amalan menuju kiamat, peue ka na beukal menghadapi haru-hara kiamat, peue amalan ka lheueh gata persiapkan?" "Ya Rasulullah, lôn tanyong pajan kiamat kon lôn ka na amalan. Lôn tanyong pajan kiamat kon lôn ka na beukal. Lôn tanyong pajan kiamat, ya Rasulullah, kon lôn ka na persiapan. Melainkan lôn tanyong kiamat, lôn teumakot kiamat, ya Rasulullah, lôn yo kiamat." "Meunyoe yo kiamat, peue amalan ka lheueh tapersiapkan?" "Bak lôn hana amalan nyang banyak, ya Rasulullah, melainkan cuma dua amalan bak lôn. Nyang pertama, lôn cinta keu Allah, nyang keudua, lôn cinta keu droe, ya Rasulullah." Ban geukheun cinta keu droe, geubalek Nabi geubeuet jaroe ateueh gobnyan, "Anta ma'a man ahbabta, engkau beserta orang yang engkau cintai." Rupanya persiapan untuk menuju kiamat dan hari kematian, cinta kepada Rasulullah pun bisa talalui. Makanya nyang ingat keu maté, persiapan maté. Baik lé. Soe göt geupeugah meuninggai ngon geusöng, soe göt? Soe göt geupeugah ngon geusöng, maté, soe göt? Göt geupeugah. Nyoe geupeugah malam nyoe mantong geupeugah. Geujak rata rumoh ka lheueh geupeugah, "Kah meuninggai singoh, kah meuninggai lusa, kah meuninggai lusa raya, kah meuninggai sithon teuk, kah meuninggai dua thon teuk, kah meuninggai sibuleuen teuk, kah meuninggai teuk malam poh 2." Nyoe nyang meuninggai poh 2 malam nyoe hana lé, ka meunoe teuk. Ikheun lé ngon ék keu kacang. Teh dingin ék na bak bloe. Pakon meunan kah sidroe ka bunoe ka gadoh tahe-tahe mahaba hana kapeugah. Poh 2 meuninggai. Peue tapajoh kacang, poh 2 meuninggai. Lé tapajoh mi giléng hana meurumpok. Meukiban, ka bunoe ka kunyok-kunyok, paki meunyoe maté lôn kujak lôn. Ai boh jak lam tanoh. Meuntok lôn lam tanoh. Ngon uleue limbon ulat pusoe. Nah, ya. Makajih kok göt hana peugah. Ka desya maté. Makajih bak maté geusöng seboh. Teumpat maté, seubab maté, watée maté. Nyoe hana peugah. Teumpat, seubab, watée. Nyoe hana peugah. Tapi meunyoe maté lahé di sinoe, di Meunasah Dayah, meuninggai tanyoe di Jakarta, teutap Jakarta, malaikat maut di upreh. Lheueh maté po keunoe. Si Nazim, sahabat Nabi Sulaiman, duek-duek lam istana Nabi Sulaiman. Teungoh duek-duek meudeuh teuk ureueng bak pintoe. Tidong ureueng bak pintoe. Geukalon até Nazim. Iji pih watée galak mulok. Geucungok lé geu lé, cungok lé geu lé. Yo, nasihat ka gadôh. Watée gadôh kheun si Nazim bak Nabi Sulaiman, "Ya Rasulullah, nyang dong bak pintoe rumoh soe nyan?" "Pakon?" "Mata tajam that." "Keu soe?" "Ateueh lôn geu, leubeh-leubeh di rom di luwa nanggroe." "Soe nyan?" "Nyang dong bak pintoe bunoe." "Nyoe." "Nyan keuh nyan nyang peupisah ma ngon aneuk. Nyan keuh nyan nyang peupisah lakoe ngon peurumoh. Nyan keuh nyan nyang peupisah donya menuju akhirat. Nyan keuh nyan malaikat maut." "Hana lé lôn. Hana lé lôn. Pakon ka bunoe ka geuh lôn. Malaikat maut hana peue laén. Nyang buet cocok nyoe ureueng hana lé lôn, ka maté lôn." Kheun Nabi Sulaiman, "Duek jinoe hana peue-peue. Bèk, bèk." Pakon, geujak sigoe teuk geucok ju. Teuma kiban, neucok lôn neusöm. Neusöm lôn, beujiôh neusöm bèk geupat. Nabi Sulaiman geupeuturot cit jih. Geuhôi angén. Angén beuet si Nazim. Nabi Sulaiman ka na mukjizat tungkat jih geuhôi angén. Ibeuet lé angén. Pluk, ibeuet ateueh bukét Hindi. Yoh! Wah, ipeuduek timang beudé malek mot. Bai paleng nyoe pat na lagoe. Keu malaikat maut, inoe keu lôn. Ma meunoe idéh goe, mubuet keunoe. Sebenarnya kah meuninggai di bukét nyoe, inoe meuninggai kah. Bunoe watèe lôn nak cok nyawöng kah bak rumoh Nabi Sulaiman. Hanjeuet lôn cok idéh, kana maté nyoe. Maka jih bunoe lôn jak bak kalon-kalon ilèe mangat kawé. Meunyoe kiban lôn, hana lagèe kiban tinggai theun lôn. Nyang keujeuet meunyoe ka trok masa maté, gohlom ho taplueng keunan lé ijak. Makanya kheun ureueng jameun, kana tinyak deungon na sulung-sulung bu trok es krim pek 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 pung, meunyoe lampang kok nyang dah. Kheun ureueng tuha, memang cit ka lheueh lé mawöt. Memang cit idéh bak jalan jih meuninggai, dak barangkaban keudéh plueng. Makanya watèe na ureueng meuninggai, bèk neuklik. Teubiet ie mata, ie idong, teubiet timoh lagèe aneuk seurabèh, hana buah. Bèk na ranggong-ranggong. Oh, bulu, lu, lu. Kalau beurah, ambil dong klok. Cit klok, maté bang klok. Lu beurah, no, no, no. Dia yang sibuk merokok, bocor, nya. Bèk neuklik. Droeneuh peue, man peugah pun dan meulangong dan lahé. Gohlom meurasa gadôh, nyoe memang beutôi. Meunyoe masalah kehilangan nyan hana dawa. Mandum Nabi sendiri merasa kehilangan Hasan dan Husain. Tapi watèe nyan Nabi tetap di mata Nabi dunia. Tapi Nabi hana geumeurangkong. Tetap kehilangan. Kehilangan. Watèe meuninggai Khadijah, tetap merasa kehilangan. Tapi Allah geuhiburkan Nabi sampai Isra Mi'raj karena kehilangan. Meuninggai Abu Thalib juga kehilangan. Maka tentang bicara iman Abu Thalib nyan urusan dengan Allah. Hana pat tanyoe tadoa, kiban tentang iman Abu Thalib nyan urusan dengan Allah. Nah, tapi nyang peureulèe peugah kehilangan, tapi bèk klik. Mapeue lom mak-mak nyang meuninggai sinyak, ban neupeulahé meuninggai ju. Bèk klik. Neucok mantong. Paléng-paléng idong dibit-dibit dah. Selamat tinggal, ya. Selamat jalan. Bah. Nyoe kot. Lagèe nyoe, lagèe nyoe. Bit, bit. 7 thôn, kapreh. Dan mubah dah dah tu. Ploh-ploh ubah dah, oh, minyak nasi. Ada lé mati lom. Bèk neuklik, bèk neumeuratôh. Memang cit ka ôn umu di aneuk meutuah nyan, neugusuk mantong. Selamat tinggal, bah. Selamat jalan, bah. Memang kah cit ôn umu kan, bah. Ôn umu, bah. Selamat tinggal. Neucom juga. Neucom. Ha. Enteuk neukheun. Preh mamak bak ulèe titi, bah. Preh mamak kah bungong syeuruga, nyoe kah bungong syeuruga. Preh mamak, bah. Na lakoe sampéng, preh mamak lôn hana preh. Entah nyak saboh sidroe bri kah. Ka kheun lé preh yah-yah itu. Nyoe lé meuninggai jih dong-dong hana roh dalam. Minta maaf bèk keu ka preh yah-yah. Sabab teutuléh lam kitab, aneuk miet nyang meuninggai manyak-manyak, uroe kiamat jak cok mak ngon ayah hai. Na lam kitab nyan. Teungoh geuhôi lé Allah, "Ya malaikat lôn, cok aneuk manyak nyang meuninggai-meuninggai ban lahé mandum, peusaho awaknyoe mé lam syeuruga mandum." Ya, geuhôi lé malaikat, "Aneuk miet, aneuk miet nyang meuninggai-meuninggai ban lahé, nyang gohlom-gohlom balek meuninggai mandum-mandum, peunoh lam mandum." Ih, peugah salah dah. Masa boh donya tu Nabi. Jiplueng Nabi, jiplueng, damai mandum, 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 damai syeuruga, damai syeuruga. Jiplueng Nabi, damai jadi. Cok bak pintoe syeuruga ka idong. Keu malaikat, "Damai nyoe, damai nyoe, damai nyoe, syeuruga, syeuruga, damai nyoe, damai nyoe, mandum, mandum." Hai. Hai, hai, syeuruga, damai nyoe. Hai. Ha, cit keuneuk jak lam neuraka. Hai, cit. Mah, cit keuneuk jak. Mamak kamoe. Mak kah peuriksa lé pai. Lheueh hisab ilèe, barô teuk meunyoe memang geuh amalan teuk, barô tamong teuk. Kiban panyang that peurjalanan meutamah kah. Awak kah hana bak balèe meuninggai ju hana desya teuk. Tamong ju. Nyan hana neubi mak, kamoe hana tamong. Nyan Habibi hana neubi, kamoe klik. Jak klik mandum mak. Mui klik mandum. Idong bak pintoe syeuruga, meujiklik, oh, liklik. Keu malaikat bèk ka klik. Hana neubi mak. Kah neubi mak. Klik lam, ya klik lam mak. Iklik sabe-sabe keudroe inan. Allah Maha Tahu, kheun lé Allah, "Ya malaikat." Ah, ya, ya, keu malaikat. "Ya Allah, nyan maya klik sabe-sabe até tamong syeuruga." Kheun lé Allah Taala, "Ya malaikat, peurintah bak aneuk nyan jak cok mak." Sabab na ikheun. Hana peue-peue lé nyang ka cit. Pakat that limong. Ki, ki, kawan. Kubah HP keu jih. Inoe na HP, nyang kumat dan. Kubah keu jih. Itu damai dah, Mak. Jadi kheun ya malaikat. Neupeugah lé Nabi, soe nyang saba meuninggai aneuk, geupeugah mak tamong syeuruga. Berarti mak lôn, watèe meuninggai lôn, saba that hana geuklik. Hana meumeunanggong pih meuninggai lôn. Berarti mak lôn tamong syeuruga. Toh mak kai apa peurintah lé hana seumayang? Toh masalah hana seumayang, toh hana huköm, mak lôn hana geuklik. Ka kheun lé Allah, ya malaikat, hai malaikat lôn, peugah bak aneuk nyan jak cok mak. Meuplueng keu lam syeuruga keudeh lam bak barisan. Karena tanyoe uroe kiamat kan, geupeusaf-saf lagèe uroe saf uroe seumayang uroe raya. Nyan meunan. Keu malaikat, "Abang, ya, udah, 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 ya, plueng, ya, cok mak." Meuplueng keu mandum lam saf-saf nyan. Apa ni turi lom ureueng mata uroe sijingkai ulèe, ka abéh itam-itam tu. Ih, dak tu mama, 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 turi nang lôn mak ka ayak kon. Mak lôn piju ron leumbon. Alah, ayak kacok, je kira awak, kira tu. Hai lôn, hai lôn, mama, mama. Geudong lôn nang lôn mak ka ayak kon. Mak lôn putéh ron itam. Alah, nyang tuah kacok nyang sulit na, ih, lôn mama, itu dak, itu mah. Ada dak mama, ih, mak dah, mak tamong syeuruga. Heh, pikir mama. Mak ayah, oh, mana tu dia ka? Di dunia mesti ha, dia kata, itu babak dakwah, cok rupo tu. Nyan dunia, mesti ha, dia kata, mayah. Pajoh bakso, diculok lah bah lôn lom. Nyang kudoh, daleh doh ka ayah ka. Ibeudôh neumi ka teuka ayah, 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 ayah ka lam sah ayah. Hana taturi. Habéh teuka ayah, na ureueng agam teuka lôn, ayah, ayah kon, ayah lôn, ayah lôn, kubrak mayang. Kacok ju ayah ka kira pak wa gitu. Hai lôn ayah, ayah. Itu meh ayah pula mak tamong syeuruga ayah. Lati ayah lah nyang dua lah nama tiga tu. Ada nak pun pudong sampai tu pun. Nah, nah, kamu ureueng agam sampai lôn hana kacok ayah, lôn hana. Maka jih lôn hana meukawen. Dong tu sampai tu ni noh. Nyang keuyeue nyoe nyang golom-golom, hana cocok. Neujak aju bak teungoh hana cocok. Nyang yo dekat-dekat itu kubu nyeumon lom nyang yo di lom. Nah, ureueng watèe jak bak kubu lalu keunan geumé neuk miet, neuk miet kuat seumayang. Mak, nyoe bak kubu. Nyoe kubu Pak Nek. Moho ju peudaleh. Nyoe mak, nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe kubu Pak Cik, lakoe Kancan na. Nyoe, nyoe mak, nyoe, nyoe. Nyoe lagu kubu abang, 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 abang Ulan. Nampak sagoe peue mantong tanyoe mantong barô. Ha, mak. Hana kusoe daleh. Nang kubu jameun. Hai keuneuk kheun lakoe ka idam dah hana peurumoh. Keu nyoe nyang kubu jameun. Kubu, kubu jameun. Padahai geutanyoe cit barô dua kali Jumat, kubu jameun ni. Maka jih tanyoe nyang muda-muda bèk sampai kheun kubu jameun ya ayu. Buet meukawen hana payah, sép péng nikah peupeurata ngon teugasoe, nyang payah bak teumasoe. Gaji abang-abang sigohlom nikah neubeuet ilèe meusiat, iron pih mak-mak ayah neumita meulintèe nyang pituho arah kiblat. Adék-adék nyang gadih-gadih pih mita linto nyang item seumayang. Hana meucéh nyang na moto, ha? Moto malam nyoe peureulèe malam nyoe na. Hai tabloe tamutang, hai tabeuyeuet tajok pulang. Meunan. Tapi meunyoe lakoe tem seumayang, kok seunang kon. Maghrib tagak udhu, seunang. Luhu, suboh, geupeugah droe, "Dek, beudah suboh." Kok brat seunang. Nyoe suboh kon buka. Lak geubeuet poh 5. Bèk lom. Ibabah lam keuleumbu jeuet keuleumbu jahé. Kiban lakoe kan. Nyang keujeuet ureueng inong na meurasa seudeh eunteuk watèe lakoe han tem seumayang na rasa seudeh. Watèe gak beuet. Watèe gak beuet geusurah lé gurèe. Tanyoe hanjeuet taéh binéh ureueng hana seumayang. Hanjeuet taduek binéh ureueng hana seumayang. Hanjeuet tapeugah rumoh saboh gampông ngon ureueng hana seumayang. Karena laknat Allah trôn keunan lam gampông nyan, lam rumoh nyan, binéh ureueng nyan. Jadi ureueng inong bak geudeungoe weueh keu lakoe tan seumayang. Akhé woe, gimana peugah man, bak lakoe tan seumayang, teumalam weueh duek keudroe. Meumurung-murung lé lakoe. Keu peue? Keu ulèe. Keu gohlom. Peue ka ék asam lambung. Peue ka ngak-ngak aki lom. Peue sakét? Keu até. Peue sakét até, peue poh 2 malam ka éh. Sakét até nyan. Tajak bak beuet, han geubri éh meunyoe ulôn seumayang. Tajak bak ceuramah, han geubri éh meunyoe ulôn seumayang. Teugeusirah lé gurèe-gurèe mandum buat nyan. Ka éh meunyoe apa nyang saboh teuh dan seumayang. Suboh han, luhu han, asar dan maghrib han, isya dan. Lagèe nyoe, ka leupah tapiléh jameun. Tapasa, tapasa, mak ka peunoh rumoh. Tamiyueb-yub, yub, dek, maté keudroe lam rumoh nyoe. Keupeue lom, keupeue lom. Maka jih droeneuh mak neumita, adék-adék mita nyang geutem seumayang dan ka jeuet. Ya, insya Allah nyoe abang-abang nyoe seumandum ureueng salat. Ya, masih goe-goe hana. Tiga hana. Laén mandum. Insya Allah na. Yakin lôn na seumayang, meusti kubra agak. Yakin. Na. Nah, maka jih salat, salat. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah. Yang paling phôn tapeuriksa uroe kiamat salat, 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 salat. Ya, maka jih hati-hati. Maka jih bunoe maté bèk klik-klik. Teungku, berarti meunyoe meuninggai nyoe, ya cok tanyoe uroe kiamat. Ya. Berarti meunyoe meunan peugah Teungku, nyoe ma namiet teungoh hamil ka 8 buleuen, nyoe lahé nyoe kuciwit teupeu lé. Wiet, wiet, meudeungoe ipreh, nyoe pak nyang wiet teupeu lom. Jimat bang bulat lam nuraka ayuh. Nyoe poh-poh namanya. Bèk. Ha, nyoe nyang peugah nyang meuninggai keudroe, maksud jih ka trok ajai. Ha? Ha, meunan. Nyang peurtama geusöm bak maté teumpat seubab watèe nyoe han geupeugah, ya Allah. Syukur that-that han geupeugah, that lhèe ka maté. Ma ayah dan neujak ureueng maté neucok iktibar. Kafa bil mauti mau'izah, meumadalah keumatian itu naseuhat. Dan neujak bak ureueng meuninggai, ureueng peugah pengumuman ureueng meuninggai beumeungerikan bacut. Tak peugah pengumuman lé ureueng cok dulu. Pengumuman, kampung nyoe na ureueng meuninggai, neujak aju, taseumanoe, tapeukafan, taseumayang, tateunom, nyang leueng, tajak u glé lom. Pengumuman. Ha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halo, halo. Oh ya, teungoh seumula pih lom. Soe nilai lom. Nah, lagèe nyan tapeugah pengumuman, hana trép jak lom tu. Di mana? Tapeugah pengumuman tu. Soe lom? Nèk lôn sampai rumoh, deungoe su ureueng keujantongan, na meunyaran nèk lôn. Pengumuman ya, Bu. Nyan meunyoe ka trok pengumuman, neujaklah bak rumoh ureueng meuninggai. Soe nyang jak bak rumoh ureueng maté, maka geubri pahala lé Allah saboh gunong Uhud. Soe nyang salat janazah pun geubri pahala. Soe nyang intat janazah u kuburan, geubri pahala saboh gunong Uhud. Neujak kunjong mantong saboh gunong, neudong mantong keudroe neudangkang keu seumanoe, dangkang peukafan dong. Nyan salah dong peue neubaca? Peue neubaca? Watèe takalon manyèt, peue tabaca? Allahumma laka sum. Ha, mabuk tu. Gok ingat apa pasal? Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Maha suci Allah yang hidup yang tiada mati. Nyan tabaca watèe takalon manyèt. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Jeuet kan? Subhanal hayyil ladzi la yamut. Dubna goe tabaca Teungku, seulama droeneuh dong bak rumoh ureueng meuninggai sampai keu manyèt ka geumiyueb kubu. Nyan neudong neubaca sabe, "Subhanal hayyil ladzi la yamut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subhanal hayyil ladzi la yamut." Nyan baca sabe-sabe. Nyoe ka teungoh dong, nyang meuninggai. Tanyoe. Nah, keu ureueng sa, dia pin dulu. Kira ayu, kai kira apa kau lewat. Nah, kira ayu na lewat udah, apa yang kira ayu?